Helo. O'n i'n meddwl sy'n ni'n cyfuno chydig bach o bob dim heddiw yma, wrth defnyddio'r pêl tennis. Felly, dyn ni am sefyll ac yna gweithio trwy y droed, a fel dyn ni'n symud o un droed i'r llall, symudwch y bêl o un llaw i'r llall hefyd. Ac wrth gwrs, falle bod chi ddim yn ymwybodol, ond mae'r ymennydd yn gorfod gweithio yn o galad i wneud yr ymarfer yma. Dwi eisiau chi rwan symud eich sgwydda yn ôl. Ac sbiwch beth sy'n digwydd efo'n nhraed. Dwi jyst yn gweithio trwy'n hwysa a trwy'r traed yr un pryd. Ac yna agor y coesa allan a hefo'r bêl ymestyn allan i'r ochr ac yna i'r ochr arall. Ymestyn allan ac i'r ochr arall. A mi fedrai symud yng nghorff o un ochr i'r llall wrth i fi wneud y symudiad. Os ydych chi wedi bod hefo ni am yr wythnosau dwytha a cynt, fyddwch chi'n cofio i rhoi'r bawd i fyny falla os ydych chi'n ffeindio yn anodd i fynd ar braich i fyny ac allan i'r ochr. Ac yna, ewch ar bêl, rownd y corff. Ydych chi'n gweld beth dwi'n neud efo'n hips? Union i fath as y gyda fi hwl o hw. Dwi'n symud yn hips yn ôl, ac os dwi'n troi'r ochr, mymryn bach, hips yn ôl, hips ymlaen, hips yn ôl, hips ymlaen. Ac yna, dwi am newid i'r cyfeiriad arall, rownd. A dyn ni'n ffeindio yn anodd i fynd un ffordd, a wedyn yn haws i fynd ffordd arall. Ac eto, rownd. So fel mae'r bêl yn symud rownd, os ti'n hips symud allan hefo'r bêl, mae o lot haws. Felly pan dwi'n newid i'r cyfeiriad arall, hips allan fel mae'r bêl yn symud allan i'r ochr. Ac wrth gwrs dwi'n symud trwy'r ffer, y penaglunia, o gwmpas yn hips fel dwi'n ymestyn yr hips. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n teimlo'r corff yn brifo, gwnewch y symudiad llawer yn llai. Beth am defnyddio'r soffa gweddol agos rwan a dwi am pwsio mhen ôl yn ôl ac yna codi fyny. Dyn ni'n gorfod mynd yr holl ffordd i lawr at y soffa. Beth sy'n digwydd ben amla ydy pan mae pobl yn mynd i lawr, maen nhw'n mynd fel hyn efo'r coesa. Felly, triwch defnyddio'r cyhyra ar ochr eich pen ôl i arbed i'r penaglunia rowlio mewn. Ac wrth gwrs, os fedrwch chi, fynd yr holl ffordd i lawr ac yn ôl i fyny, holl ffordd i lawr ac i fyny. Dych chi'n gweld, dwi'n symud y bêl hefo fi, felly yn ymestyn trwy'r sgwydda fel dwi'n codi, a mae hwn yn ymarfer sydd reit anodd i rai. Ac i lawr, ac i fyny. Ac yna ymestyn o un gornal ac i lawr i'r ochr arall. Allan i'r ochr. A dych chi'n gweld beth sy'n digwydd efo'n nghwysa. Dwi'n trosglwyddo'r pwysa o un goes i'r llall. Os oes gennych chi broblemau efo'r penglinia, mae hwn gweddol anodd, ond mi fedrwch chi wneud hyn wrth eistedd. Yr unig gwahaniaeth ydy, dych chi ddim yn defnyddio'r coesa. Ac yna i lawr, ac i fyny, ac i lawr. Os dwi eisiau newid i'r cyfeiriad arall, gyda fi un i fyny, ac yna i lawr i'r ochr arall. So, dyn ni'n gweithio ar y diagonal. So, mi fedrai fynd un i lawr, un i fyny, un i fyny, un i lawr, un i fyny, un i fyny, ac i lawr. I fyny, ac i fyny, ac i lawr. Da iawn. Ac yna, coesa nôl at ei gilydd. Cymerwch cam i'r ochr ac i'r ochr. A dwi'n galw hwn ymarfer lle ydych chi'n gorfod bod ar ben y goes. Ar ben y goes yn hytrach na hip yn pwysio allan ac yna tynnu'r goes i mewn. Ar ben y goes, a mi fedrwch chi wneud o'n symudiad eitha bywiog. Dwi'n isio chi neidio, wrth gwrs, ond bywiog dyn ni isio. Wrth gwrs, mae'r pêl yn dod i fewn i chwarae'r gêm rwan. So fel dwi'n mynd o un ochr, mi fedrai basio'r bêl, tu ôl ac ymlaen. A cofiwch os ydych chi'n ffeindio hwnna'n anodd, jyst dowch ar bêl i fyny at yr ysgwydd, y bêl i fyny at yr ysgwydd, ac i lawr. So dwi am fynd efo tu ôl i'm hen, ac yna i'r ochr arall, tu ôl i'm hen, ac i lawr, a tu ôl i'r pen, ac i lawr, anadl mawr i mewn, ac allan, a na fo. Chydig bach mwy o symud wythnos yma, gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!